Horas madihita saluhutna. Tapukama parminggota marhite martang yang nahoho mahita. Amin. Huriani tuhata ngasahati tatu minggu parningotan hasa sorni ton di porbadia. Ton di porbada ido na manjau papunguhon dohot pahoton parsaorani akan naporsea. Imana ginoaran huria ton di porbadia do na mangajari hita mangatusi lomoni rohani debata. Alani hupasat hami ma tuhamu. Selamat hari Pantekosta madihamu saluhutna. Selamat hari Pentakosta Mahanam dihamu. Di pesta parjolo parningotan hasa sornito di Purbadia, sadarion, ditogu-togu dohita mangaposi, paboaton di pangapul, dohot hasitongan ido, manogihon hita tunasa hasitongan, didok Tuhan Yesus, au dodalani hasitongan dohot hanguluan, alani tu ibana dohita marguru, jala di bagasan ibana dohita mardalan di hasitonganna. Aleton di parbadia, sai songgopin hamion, rohanami ma paria lau mamuji ho toktong. Atong hita akana pinarhamaulin Jahoba, jala na toktong masiol di asini rohana, beta mahita marsomba, lau mamuji dohot pasangapon tuhata, Roma hita marolok-olok tujolona marende mahita, siang buku ende nomor 461 ayat 1 dot ayat 2. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di porbadia na tumapalangit dohot anoon. Amin. Songonon, nina Tuhan Jahoba, lehonokku tuhamu roha na imbaru dohot tondi na imbaru tu bagasan ate-ate muna,
Jala asotoku roha batu sian daging muna. Jala lehonoku tuhamu rohana marpakilalaan. Jala lehonoku tondiku tu bagasan ate-ate muna. Au domang baeca asa marparangi hamu di bagasan akka patiku. Akka hu kipe radoton muna jala patupon muna do. Haleluya. Matang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami, hodo manundangi jala mengajari rohani akan aporsia di hatam marhite-hite tondi perbadia. Sai buhai marohanami asature parohanami marhite-hite tondimi, asatoktong dame rohanami makalason hagogon nai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangi hono amuma patik ni debata di pesta parjolo parniotan hasasoni tondi perbadia sadarion. Imatar surat di Rom walu ayat 12 tolu. Ope ale akadongan unang behita mangadop di daging. Marparangi marguru tu daging. Ay molo marguru tu daging hamu marparangi. Mate mahamu. Alai molo di pamate hamu parula ni pamatang marhitetondi mangulu mahamu. Atong rap mangidogogo mahitasian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon ahobar tupatikni. Amin.
sini dohota dohota saini dapat honaman. Tatopotima dosata matangyang mahita. Ale amanami jala debatan nami di nadi di mandua gijang. Di pesta parjolo paringotan hasaur niton di Purbadia sadarion. Rodo hami tuado panmum manopoti dosa nami. Huboto hami hodo hasitongan dohot hangoluan. Jalaton di Purbadia ido namanogu hami tudalan hasitongani. Alai pengkorhoni revolusi industri na paupaton non. Gabetartait dorohanami holan mangaradoti jala makaposi hasitongan marojahan tu pikiran dohot pangatusyon nami sandiri. Ale Tuhan, paingot kami, asaunang gabi pikiran dohot parbinatuan nami, hubayan kami, gabi suhat-suhat di hasitongan di paranguluan. Nungalo bisa tahu naung huadopi hami COVID-10 siaon. Adong do debasian hami naung manjalos vaksin. Ala naung bobenosan di jabu. Gabe hurang do hami mangaraje diri nami di habengeton. Gabe tarujun mangalo protokol kesehatan tinotopon ni pamerintah nami. Ape molo songoni hami doson na pasahat diri nami do hami tu sahit corona na jorbuti. Ale Tuhan, lewong madi hami benget ni roha, urupi hami marhite todim, asamanahan hami manang sadia leleng nari COVID-10 siaon adepan nami. Saise sama sude dosa nami, asa mangolu hami di bagasan asini roham, sai pargogoi mahami, asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-bagani debata taringotu hasesani dosata. Isebe mangaluhon akan napinilit ni debata. Debata do mamitori. Ise do namandabu uhum hamaguan. Kristus Yesus do naung mate. Alai dadaholani. Naung mulak mangolu do. Jala disiamun ni debata do. Ibana mangundihon hita. Hasangapon madi debata na digijang. Amin. Saingani ro
hatani debata turpuk di pesta pardiolo parningotan ari Pantekosta Sadarion imanatar surat di Hesekiel bindu 37 ayat 10 sada 1 ayat 14 songonon mahatana dungi nina ibana muse tuau ale anak ni jolma aka holi-holion sandok pinopar ni Israel doi idama akan nasida mandok nungatung masak holi-holi nami jala pesan arop-arop ni rohanami naung pidom dohami Dibaheni manorirani maho jala dogma tunasida songonondo hatani Tuhan Jehova idama au mangukap tanamamuna jala au mambuan hamu nakok sian tanamamuna hamu ale bangsoki jala au manogihon hamu mulak tutano Israel. jadi tandaun muna ma au do Jahoba ia dung hukap tanah muna jala huboan hamu nakok aleh bangsoki sian tanamon muna Au huhut mangalehon tondiku tu bagasan hamu asa mangulu hamu jala au mambain hamu marhasonangan di tanah mamuna asotung di tanda hamu au do Jahoba namadoki huhut mambahesa nina Tuhan Jehova. ima sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jala nauk teuksa amin. Taha tidakon mahaporseatai songona hina tidakon ni dongata sahaporseaon di sandok portibion rap mahita mandok au persea di bata Jahoba ido ama pargogo naso atu dosan natumo palangit do tano au persea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tinibuhon isi Maria naga begabian sianton di porbadia andorang sohabubuhan ido tuhata natu mau na bernit dipahumo ni selatus namate tarpajal do ibana di au pinar silang natua tu banua toru dung ditanom na mulak mangolu di ari patuluhon nama naik tu surgo lahu undul tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogo naso atu dosani di sima ibana paima mulak sogo tu tanon manghukumi halak na mangolu dohot namate au porsea di tondi porbadia jaladong sada huria nabadia huria hatyo pani halak Kristen akan nabadia dohot dia hasesani dosa dohot dia hatai namandok mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate dohot dia hanguluan nasora sudah amin. Dikting.
Shalom. Tabegema tikting duhuriatta di bagasan mingguon. Aparjolo guarni minggu. Guarni minggu ta sadarion ima minggu pentakosta parjolo dohot topik. Todi pangapul dohot hasitongan. Paduahon pakubasion ni Padita Resort. Sadarion minggu tanggal 23 Mei 2020 sada Padita HKBP Resort Mampang Perapatan. Pendeta Sang Hormat Banjarnahol STH MM Mahobas di HKBP MT Haryono. Nah patuluhon Pesta Pentakosta. Sadarion minggu tanggal 20 Mei 2020 sada ima Pesta Pentakosta Parjolo. Pesta Parjolo perningotan ni hasasaur ni ton di Perbadia. Marminggu dahita songona somal bahasa Indonesia pukul 7 WIB. Bahasa Batak pukul 7.30. Marpelian tujolo dahita bahen tupak tu ulaun pekabaran Injil. Di hari Senin tanggal 24 Mei 2021 ima Pesta Pentakosta Paduahon. Pesta Paduahon perningotan di hasasaur ni todi Perbadia. Marminggu dahita pukul 10.30 WIB. Marpelian tujolo dahita bahen tupak tu ulaun pelayanan keadilan, perdamaian, dan keutuhan ciptaan. Paupaton Patangyangan Sektor. Di hari Selasa tanggal 25 Mei 2020 sada masuk pukul 10.30 WIB Patu Paudo Pertangyangan Sektor marhite Zoom meeting dengan meeting ID 99538258940 dan password 713149 di sektor 2 di keluarga Situa D Sidabutar Boru Harianja Jalan Kelapa Kopior 6 Blok B2 nomor 15 Pondok Kelapa Indah Kalimalang Jakarta Timur. Palimahon Patanakon Hatani Debata. Di hari Selasa tanggal 25 Mei 2021 pukul 10 WIB Naing Patu Paudo PHD Inahanna Ning Sosohon Matusude Inahanna Asaria Mamaddohoti PHD. Di hari Rabu tanggal 26 Mei 2021 pukul 10 WIB Naing Patu Paun PHD Lansia Ning Sosohon Matusude Lansia Asaryama Maddohoti PHD. Penalahan Alkitab dilakukan secara Zoom dengan meeting ID 8301413857. Tapi itu paonopon ibadah triwulan remaja distrik. Di hari Sabtu tanggal 29 Mei 2021 pukul 13 WIB secara semi virtual maringanan di HKBP Kebon Jeruk Naing Patu Paundo ibadah triwulan remaja distrik. Yang setahun Matusude remaja asa Ria Maddohotisa. Papituhon parheheon remaja. Di hari Minggu tanggal 30 Mei 2021 di permingguan pukul 30 WIB bahasa Batak Naing Patu Kota do parheheon remaja HKBP Mampang Perapatan. Papungu pelian tujolo dahita bahen tupak tu haperluan kategorial remaja HKBP. Bawaluhon Persekutuan Lansia Distrik. Di hari Selasa tanggal 1 Juni 2021 pukul 10 WIB meringanan di HKBP Petukangan Naing Patu Paudo ibadah Persekutuan Lansia Distrik semi virtual. Nidohotan ni 5 utusan lansia. Pasiahon celengan keluarga. Marpardomuan tu pesta gotilon 2021 pinabotohan maturuas HKBP Mampang Perapatan di hari Minggu 30 Mei 2021 di Patupama pembagian celengan keluarga. Boy Mata Jalo Marhite Sian Sektor Nabe. Pasapuluhan ucapan terima kasih. Di Jalo Huriatta Dosian Keluarga Anton Sinambela Boru Siregar 1 unit TV SAP 50 inch di gedung gereja
Parhalado dohot ruas ni Huria pasahaton muliate ti keluarga Anton Sinambela Bodu Suregar. Tuhan Yesus memberkati. Pasapuluh sadahun pelatihan tanggap bencana distrik 8 DKI Jakarta. Kobartu surat edaran Preses nomor 250 D8 DKI 5 2021 taringut tu pelatihan tanggap bencana penabotohon tu na posebulung nanaing pasidohot boy mendaftar tu sekretaris Huria. 12 hon ulang tahun kelahiran. Parhalado dohot ruas pasahaton samat ulang tahun ku ruas ni Huriata namar ulang tahun di Bagasan Saminggion. Didok hatane debata ay tabaan ni do diho gajang ni ari-ari dohot tahun ni ngulum dohot dame poda tolu ayat 2. Pasapuluh toluhon parhepengon akapelean hamul teon dohot na asing naso dinaha di tiktingon taida ma diharotas acara na adong dihita. So kundi matikting duhuriata di Bagasan sa Minggon tuhata mamasu-masu. Marende mahitasian buku ini nomor 100 onom uhut papung pelean sada A dohot sada B.
Dameni debatan na sumurung sian saluhut roha, imana mangaramoti ate-ate nang pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Salam sehat madihita saluhutna. Horas. Pinuji matu hatta di liot debata dope hahi pasot dihita. Boy hita marsaur di bagas joro ni debata di hurianai. Marhitelas miro hatta di bagasan tikyon. Imana marpesta hita di hasasaur ni tod di parbadia. Manang turunnya Roh Kudus. Hatta ni debata nagabe turpuk jamita di las ni rohatta di bagasat tikyon. Imana tersurat di Injil Yohanes biddu 10 mamukas yan ayat 4b sahat rodi ayat 15. Injil Yohanes biddu 10 mamuka sian ayat 4b sahat rodi ayat 15 ujaha madihita tapayutihut ma di bagasan rohat tabi. Aidada sian mulana hupaboahoni tuhamu ala narap dope hita. Alain nalau ma'au nuaing manupot na masuru au. Jala dang adong manang ise hamu manukun au nalau tudiya do. Lam dok tahero hamuna ala hudok songonitu hamu. Alain nama dok na sitong do au tuhamu. Ulimuna doi ia lao au ai out solao au dang naro pangodiani manapot hamu alai anggolao au surok kudo ibana tu hamu anggodung ro ibana ajaran nado portibion taringo tu dosa do taringo tu hapitoron do taringo tu uhum anggo taringo tu dosa ima naso porsea nasida diau anggo taringo tu hapitoron ima nalau au manobot damang jadi dang be idomuna au anggo taringo tu uhum ima nokona uhum iddu ni portibion godang dopenian sidonok kutuhamu alai daktar buak kamu dopei nuaing alai dung rotot di hasitongan nanidok odeng togionen ni ido hamu tu bagasan nasa hasitongan aidang adong sihatononna sian sadirina na binege na ido hatononna bari tahonon na do tuhamu na naing masa dope pasangapon na do au ay jalon na do na diau lau mamaritosa tuhamu saluhut na diamai diau doi ubahen na hudok jalon na do na diau lau mamaritosa tuhamu ido anggo sahatna. Uriana hinaholongan itu hatta Yesus Kristus takas do nakin dinata payutihut acarata. Idok nakin dibamuhai. Disidi tartaridahon. Didok ima naginoaran ni huria. Todi parbedia ido nama jo papunguon do pahoton parsoran ni akka na porsea. Ima naginoaran uria. Gereja terbentuk pada saat pencurahan Roh Kudus di namar pungu sude akahalak na porsea di sada inganan las Roma songgop tod di perbedia di inganan. Jadi boy dohonon peristiwa Pentakosta memampukan terciptanya terjadi sebuah gereja. Gereja manang didok bahasa Latinna igrea adalah tempat di mana bersekutu orang-orang percaya keluar dari kegelapan menuju terang dunia.
ima na didok kuria atau gereja. Jadi boy dohonon inganan manang bagas joroon, inganan hebedioni debata. Molonunga didok bedia mahita na dibagas joroni debata. Molo didok bedia dan ramu behita di bagas joroni debata. Kita sudah kudus, kita sudah disucikan untuk keluar dari kejahatan menuju terang sorga. Ima na didok kuria. Las disima rotot di porbadia tung macetorokma akahalak na mangalayon dirina majalo adidion na badia. Banyak orang semakin percaya bahwa Yesus adalah Mesias. Uriana hinaholongan itu hatta Yesus Kristus memang molo di HKBP at terjarang do hita makatai manang manaringo titaringo tu to di porbadia. Alania molo tapayutihut kalender ni HKBP tung macetabu. Molo kalender ni HKBP ujung tahun gerejawi ima mamukasian ujung tahun ima perningotan di namuding. Minggu selanjutnya ima tahun ni baru. Tubuh Yesus Kristus dung tahun baru ima didok minggu Epifania hapapatar di papatar debata sude di papatar dia di patuduhur debata isi do debata sesitongna. Tuhan memberitahukan siapa Allah yang kita sembah. Debata ama na patuduhon isi ita dihita saluhutna. Si topa langit do tanoon. Dung di papatar ibana isi debata di pabuama. On anak ni debata Yesus Kristus. Na bertugas ibana mameleho dirina manubus sita jolma marhite mati dihau pinor silang paluahon kita jolma. Jala odo na pabuahon ketritunggalan Allah. Hasitulu sadoni minggu nengro masuk mahita minggu situlu sadon. Minggu Trinitatis. Jala lapatan ditutup langgatanon ditiki Pentakosta nomor lapatanon keberanian. Ternyata Roh Kudus memberanikan kita untuk melakukan tugas kita di tonga-tonga ni Portibion pai maharoron itu hatta Yesus Kristus. Ulau nito di porbadia di tonga-tonga ni akan na porsea ima mangaleon hagugu on nasiat debata lau makatidakon isi do debata di tonga-tonga ni Portibion. Taida mak minggu nengro margat tido tutuk langgatanon ima narata rata-rata. Dapat napa tuduhon nunga masuk kita tu minggu Trinitatis hasitulu sada. Jala di patudo debata do nang pedibolusi ibana pio dolorosa ipabua ibana do tu sudia kasisianna nama tido ibana nama naik ibana nah hehe muse ibana di hari patuluhon nama naik ibana tu banua gicang jala di leon ibana mah to di perbadia tu akan naporsia yang lebih dikenal dengan hari ke-50. Hehe ibana di hari patuluhon 40 hari ma ibana di Portibion papataro pataridahon nunga hehe ibana nunga cikop jalan nunga obar nani ona sesuai nani dok nai dakolak kata ibana nong hehe dakolak kata ibana mate ala di paturon di mana dok namate jala hehe nama ibana nunga hehe ibana manaik ma ibana tu banua kicang dukon di 10 hari genap 50 hari Pentakosta nata pestahon nuai ima asa saurni tod di parbadia atau turunnya Roh Kudus. Dihita na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Alani unang adong besuk-suku di bagasa roh hatta. Jangan ada keraguan lagi di dalam diri ketika ada yang bertanya tulu do di Batam. Buasa dong tulu, songo dia do, tapi lagi nuaing. Tung mace bahat do, perdebatan taringot tu hasitulu sadaon. Patar do sudet. Ale saluhut naidang mampu bawi mengganggu aporsiomuna ala nunga tatada di bagasan aporsiota isi do debata na tasopa marhite turpukta di bagasan tikyon na pabuahon adong penghiburan na painasahan ni Yesus Kristus sarupa do dohotita
molo nalau tu pesta opung manang natoras, manang meninggal hon ianakon na manang pahopuna, olo do sipata di dok pahopunai manang anak nai, mabiara opung, mabiara woma, mabiara bapa. Esongon nagolak laputai, dang galak laputai. Alai aha malus muna. Pasti dosa tolop kita mangaleo nalus nih. Jangan takut. Tuhan Yesus ada bersama dengan kita. Dan ido pasti dosa tolop kita. Los ido alusta. Jangan takut. Tuhan Yesus ada bersama dengan kita. Jangan takut. Karena Yesus selalu melindungi kita. Sian namenet. Ido nan yajar hon di guru sekolah minggu. Bagaimana cara supaya kita tidak takut? Kita harus berani karena kita percaya Yesus ada bersama-sama dengan kita. Amin. Las oddo na pinatuduhon ni debata marhite turpuk tadi bagasak tikyon. Dinaro tu hata Yesus Kristus pabuahon hata penghiburan tuak kasih seanna. Sebelum ibana memasuki penyalipan manang peristiwa pia dolorosa manang sengsara Yesus. Dilo debatado hagogo tuak kasih seanna. Nang pedina nang ditinggal ho debatan nasida asa unang di bagasan habiaran nasida. Buasa di dok songoni natutudo di boto debata songo dia do pakai lalani akasisean nai dina diida Yesus Kristus pada saat mereka melihat Yesus sudah mengalami dan akan menjalani via dolorosa dan penyalipan. Bahkan kita mengetahui takas dota boto adong do na menyangkal akibat dari ketakutan yang dialami. Beraneka ragam perasaan yang dialami oleh pengikut-pengikut Yesus alai di boto debatadoi. Adong dari pakilalon nasida buana manga ona takut be pemimpin nami. Buana ma dipasilakon nama pemimpin nami, guru nami dipasilakon nama buana mai. Ai tinggal menunggu hita namaon. Esongo dia menasibta. Guru kita sudah ditangkap dan akan disalibkan, bagaimana dengan kita pengikutnya? Kekhawatiran dan ketakutan itu pun dialami oleh murid-murid Yesus. Alai di boto debatado na dilalaun nasida. Ketakutan itu diketahui oleh Tuhan. Sehingga Yesus memberitahukan kepada mereka untuk menghibur mereka. Molotung pelao au unang mabirhamu. Sekalipun aku pergi, kalian jangan takut. Tetapi pemahaman itu belum begitu sungguhnya dimengerti oleh murid-murid. Nang dopi dia tu sinasida. Ay nang mungkin nih. Nang mungkin masa songoni. Ay tu hatta Yesus Kristus nagogo do ibana. Anak ni debata do ibana. Nang mungkin ibana mana diko kita. Tetapi pemikiran itu sudah terlebih dahulu diketahui oleh Yesus. Sehingga Yesus memberikan kekuatan kepada mereka. Penghiburan tu nasida. Asa tetap nasida margogo. Dinanai pinasani debata. Amanat agung tugas kepada murid-murid Yesus pada saat Yesus naik ke sorga. Bapak Ibu saudara-saudari yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus. Otik do dibuka Yesus rahasiana adong don notot di perbedia. Lau madongani akan naprosea. Lau madongani hamu lau mangulon ulom muna. Ipa buah Yesus dong. Naik kon manaon si taonot dohamu. Kalian akan mengalami penderitaan, akan mengalami siksaan, akan mengalami kesengsaraan dalam melakukan tugas nahupas satia Tuhanmu. Amanat agung yang diperintahkan oleh Tuhan adalah pada saat dia naik ke sorga, dia memberitahukan kepada murid-muridnya. Lau mahamutu lia portibion. Di dihamu mana sida tu bagasan guar ni debata ama anak do tot di perbadia. Sai dong anakku dohamu. Rasi rasa rodi salileng ni lileng na. Pergilah dan jadikanlah semua bangsa menjadi muridku dan baptislah mereka di dalam nama Allah Bapa, Putra dan Roh Kudus. Ay maceta bodo molo pehade lansia, karena lansia boy mamarsaor. Ay ganup hari Rabu nama. Ibu to nasira di surat di gurit to doi di grupi 12 sisean ni Kristus 12 nai songo dia ma penderitaan na si taonon na deba adong do
lao ibana alai diboto ibana mate tersilang ibana alai terbalik patna tu gijang si majujung na tu turu adong mat deba mate dipenggal sudenai mengalami penderitaan. Tetapi terlebih dahulu jangan takut untuk penderitaan itu. Nunga dibohali debata itu diperbedia dan mengapuli hamu nama pergogep kamu. Jala di patudot debata ima nagabe ulau ni tot diperbedia di tonga-tonga ni akad na porsea mangalehon keberanian menghadapi penganiayaan. Tentu sehali saluhut hita jorma manusia salelik kita di hasianganon marsika soring dona masa di hita olo doi mabek kita gabi madele dang ido olo di sepata mabek kita gabi menderita penderitaan padelio na masa di tonga-tonga ningulut tak mampu menciptakan keraguan kita terhadap Tuhan. Alani do Tuhan menciptakan manusia bukan sebagai makhluk individu, tetapi Tuhan menciptakan manusia sebagai makhluk sosial, membutuhkan orang lain untuk menolong dia. Dan Tuhan pun memberitahukan itu, manusia membutuhkan penolong yaitu Roh Kudus untuk bagaimana manusia itu melakukan tugas dan tanggung jawabnya. Tuhan menunjuk bahwa para murid yang dapat hidup hanya karena pada saat itu dia bersama dengan Yesus. Tetapi tugas Roh Kudus tidak akan bisa berjalan pada saat Yesus ada bersama-sama dengan dia. Ido bahen didok di ayat onom lam dodok dahe rohamuna ala hudok songoni tuhamu alai nama dok nasi tong do au tuhamu ulimu na doi ia lao au ai out solao au dang naro pangodiani manopot tamu alai anggolao au surokku do ibana tuhamu. Jika Yesus tidak naik ke sorga, para murid tidak akan mengerti apa yang menjadi tugas panggilan mereka. Jika Yesus tidak naik ke sorga, maka Roh Kudus tidak akan turun diberitahukan kepada para murid. Jika Yesus tidak naik ke sorga, danga dong bena mangarade inganan tuak kana porsea. Sepantasnya Yesus naik ke sorga, ala ido nedo imana. Na parjolo ikon mangarade, na mangarade ma ibana. Tu inganan akan na porsea. Marpakiri mo na mangulu mahita. Say hita ma di inganan ni. Ate amang inang? Hita ma di inganan na pinaradi ni di bata. Hita ma akan na porseay. Alani didok Tuhan ta Yesus Kristus ikon lao nama ibana. Yana lao ibana mangula matod di perbedai di akasisiani lao pasauton ulaon na pinasahat ni debata. Marhide trupukta di dok doa do ulaon itu diperbedia. Anggodung ro ibana ajaran na do portibion taringo tu dosa, do taringo tu hapitoran, do taringo tu uhum. Anggo taringo tu dosa ima na soporsea nasida di au. Seringkali kita memikirkan bahwa dosa itu hanya sekedar perilaku, perbuatan atau tindakan yang tidak sesuai. Alain neng dohono di debata di son dosa ima di akad na soporsea dope diau. Mari kita renungkan tung mace bagas do lapatan yon. Salelengon nata pikiri bahwa dosa itu hanya berhubungan dengan perbuatan perilaku kita yang tidak sesuai. Alain wain didok debata dosa ima naso porsea dope nasida di au. Naso porsea dope nasida nahe Yesus Kristus, naso porsea dope nasida namanahe Yesus Kristus, naso porsea dope nasida debata dosi palua, dia adalah juru selamat yang menyelamatkan dosa manusia. Mari kita renungkan sesaat. Atik na hita do di bagian ini. Naso porsia hita dihaheo ni Yesus Kristus. Naso porsia do hita ibana do si palua hita. Ro pangujunan talului pangusadean asing nisian debata.
gogo ni portibion na talului, termasuk do hita dan Porsia hita di sini. Saat ini Tuhan dengan tegas mengatakan tugas Roh Kudus adalah bagaimana untuk bisa mengenal dan maafkan akan dosa, yang meragukan akan Yesus adalah juru selamat. Napaduan di dok marhite trupukta ulau ni todi ima taringotu hapitoran ima nalau au manopot damang jadi dang be idom muna au anggota ringotu uhum iman nakona uhum iduk ni portibion kudang dopenian sidonok kutu hamu alai dang tarbuan kamu hamu dopei nuaing alai dung roto di ipatu don to di ido hasit tongani to di ido na mangula dina di portibiot dope Jesus Kristus las to di ido na patuduhon hasit tongan di tonga-tongani akka na Porsia pataridahon dia do nasit tong naikos yuloni akka sisehan ima ulaon to di porbadia lau mangapul lau mangaperguguyon lau paingoton lau patiurhon lau pasitokon dia dona ikon siulaon ni akasiseani di tonga-tonga ni portibion paima ro tuhatta Jesus Kristus nepedualio atong dihita na hinaholongan ni tuhatta Jesus Kristus to di ido na pasti na makatidakkan hasitongan taringot tu kemesiasan manang Yesus ima juru selamat. To di ido na mangula lau patuduhon menciptakan keadilan pabuahot tuhita mana yang baik mana yang tidak. Jamitakku di minggu na salpo songon sada ede ada dua jalan lebar dan sempit, mana kau pilih? Yang lebar asik jiwamu mati, tapi yang sempit wajah berseri. Tung mace godang do radi dia dopatta nama bayan las ni rohatta alai bersifat parsatokinan atau sementara. Tung mace godang do na masa di pardalanan ningolutta jalan yang sempit kerikil tajam penuh dengan luka tetapi mendatangkan kesejahteraan atau sukacita. Kau pilih yang mana? Tentu kita memilih berbahagia. Pasti harapan kita adalah untuk hidup bahagia. Nah orang sehat do jolma moloi pilih mana dan ngulau bahagia. Tetapi kebahagiaan di dalam Tuhan adalah melakukan apa yang Tuhan inginkan di dalam hidup kita, bukan melakukan apa yang kita inginkan di dalam hidup kita. Jalalosto di perbadia ido annon namangula. La jalalosto di perbadia ido nannon napatuduhon. Tugas Roh Kudus menginsafkan dunia dari dosa yang bagi mereka yang tidak percaya akan juru selamat. Yohanes Pembaptis bersaksi tentang anak domba Allah, penghapus dosa manusia, dosa dunia, pengakuan dalam hidup bagi mereka yang tidak percaya akan mendapatkan hukuman. Tapi bagi mereka yang percaya, menerima juru selamat akan mendapatkan sukacita dan keselamatan. Atau dia do pilih totta. Dua oni do dang ido, pasti kita memilih keselamatan yang datangnya daripada Tuhan. Ulahumma, dia dan lomo rohani de bata. Tentu sehali kombotot do songot dia do hita marsaurat do de bata. Tentu sekali kita harus memiliki waktu untuk bersekutu dengan Tuhan. Adong dosa dede, kalimatnya bagus. Lebih baik satu hari di pelataranmu daripada 1000 hari
di tempat lain. Sipata olo do hita. Waktu, ulaun mampu menghalangi kita untuk bersekutu dengan Tuhan. Tapi saat ini persekutuan itu hanya diminta Tuhan. Marsaur mahita, marhite komunitas ta. Kategorial na pinatupa ni Huria dang naholan ulaun formal sabingi. Asabuado hita, rap marsaur, marhite hata ni debata. Mulai siyan sekolah minggu remaja na poso. Ibu muda, ibu tua, inahanna, lansia, ama, ipatu pahuriat tadoi. Olo do sipata hita marukil alani, songon nakin didok revolusi industri 4.0 yang mampu menghambat kita. Olo do sipata gabe ilas, gabe ido alasatta. Alai nuaing, dang beadong na mga bati hita, lau marsaurak do debata. Di Jebu, manang di Bagas Joro, nung boy hita marsaurak do debata. Alani buado tapake matod di perbadiai lau mabaik kita lamar saur asa saut ulau na pinasahat ni debata tu hita gabe sita tidangi mahita. Kita menjadi saksi di tengah-tengah kehidupan kita, maka Roh Kudus akan membimbing kita dengan cara Roh Kudus bagi orang-orang percaya melalui persekutuan kita. Ketika firman Tuhan memberitahu kita bahwa hidup kita sebagaimana mestinya dan bahwa kita perlu berubah, itu adalah Roh Kudus yang bekerja di dalam hidup kita. Ima moto ni guru, jala moto ni hita, hari esok harus lebih baik lagi dari kemarin. Mulu epistel tanakin madok, bagaikan tulang-tulang kering bagi mereka yang tidak memiliki pengharapan, yang hanya mengandalkan kekuatan dan keberadaannya saja. Sehingga Tuhan memerintahkan Yeskiel pabuat tuhalaki. Dong anakku do nasida, unang madele nasida, dong anakku do nasida, unang nasobar pakirimun nasida, dong anakku do nasida, ala sisiakku do nasida. Sehingga Tuhan memberitahukan kepada Yeskiel, beritahu kepada mereka, aku akan menyertai mereka dan aku akan membangkitkan mereka, tidak lagi seperti mayat hidup, hidup tanpa pengharapan, tetapi mereka hidup bagaikan yang telah dicurahkan Roh Tuhan menjadi saksinya. Ido nagabe ulauta. Alani dihita na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Adong opat hal nan naeng si pasahaton ni debata marhite turpukta di bagasan tikion dengan topik todi pangapul dohot hasip tongan. Donokku parjolo salelek kita di hasianganon marsika soring dona masa di tonga-tonga di ngolutta. Sipata mabaik kita acit pakilalata, sipata mabaik kita lasro hatta, sipata mabaik kita marsak, sipata mabaik kita mekel, sipata mabaik kita gabi tumatangis, sipata madile hita alani situasi kondisi ni bangsot tanuaing, sipata marungutungut hita alani kondisi tanuaing. Marhide terpokon di dok debata rodo tot di pangapul di tonga-tonga ni ngolu hita. Jala ingotot tado dakolan satok kini rodi salelengi lelengna. Napaduahon marhite turpukta ikon botot tado ahado nagabe ulauni todi parbadia dihita. Molo marsak kita adong do debata marhite todinai mangapuli hita. Unang talului hagogoon na asing, hagogoon na siya debatama na talului. Nung nga marpadan debata, nung nga dijanjihot debata tu hita. Lehonon na do todi pangapul tu hita. Napatuluhon na manaik iba na tubanua gijang. Lau mangarade inganan diakan na porsea. Alani porsea mahita. Taulahom ma
tugas ng panjon na pinasahat ni debata tu hita salilik kita di hasyanganon. Napaupaton porsiya mahita iba na do debata na tasubba, iba na do debata na mangalayon haluaw di hita, iba na do debata ro di saliling nilileng na alani tugas na pinasahat ni debata tu hita lau mahamu tulia portibion di hamuma di bagasan guar ni debata ama anak do tod di porbadia saya dong anakku do hamu rasa ro di ujung ni ajal ngolumuna dang nama dok rohamu di hamu halak daong ay ulaw ni padita do law madidi dua do tohonan ni padita na ikosi ulaw na suboy di ulaw ni para hela do manang na ria ima padidio dohot ulaw na bedia dang nama dok di hamu alay padidio ni boy do mardalan marhiti parangi ulawn pabahenan gabelan tu torop nama akan na porseya tu debata pasahat to diri na tu debata mamuji ko warni debata maul doi maul alay ingotot tama paloas matod di porbadia mangula unang beolot tagogon ni portibion alay tod di porbadia mangula di tonga-tonga ni ngoluta unang tod di hahodaron unang tod di hagogon ni portibion unang tod di na adong dihita alay tod di porbadia na mangula dihita. Selamat merayakan Pentakosta, selamat menjadi saksi Kristus, selamat mengizinkan Roh Kudus bekerja di dalam hati kita dan hidup kita sebagaimana mestinya kita mengalami perubahan dan menjadi saksinya. Horas pinuji pinasangap maguarmu alejahu bahatam nabedi namar saringar di tonga-tonga ni permingguan nami di bagasan tikyon iman na walosok kami. Ames tahun hasasaur nitod di perbadia atau turunnya Roh Kudus Tuhan, Engkau telah mengingatkan kami marhite hatam nabadiai pargogoy mahami di sadok ulaw na pinasahatmu di ngulu nami di tonga-tonga ni keluarga nami di tonga-tonga ni parsoran nami di tonga-tonga ni ulon nami manang di dia pehami ali Tuhan asa toktong marningot kami disaluhut ak kapakobasyon nami ikokodo nagabi ikon si hati dakon nami asalamar sangat jalalamar mulia guarmo jalalam toro marhite pakkatayon nami pabahenan nami jamitan nami torop akan na porsea ora jumi hami do Tuhan tung macegodang do si taonom pergumulan na wado hami tarlumobi di situasi pandemik COVID-10 sian nama saon alay pos dorohan nami Tuhan olma namandongani hami mangalion hai pasod di hami mangalio gogo di hami hatiuron mangapuli hami asa toktong boy hami merdalan obartu lomo ni roham salilik kami mangulu dope di hasyanganom asima roham di hami hodot debata na mangalion haluaw di hami pos dorohan nami auhon nami do di bagasan ngulu nami aliaman nami na marhabang sa di bano gijang toktong martangyak kami Tuhan di sude akka pakobasyon ni huriam sude akka program na nang pinatupan ni huriam todim to di perbadia na pargogoyn jalama perbisui hami asa saluhut nai merdalan bartulomo ni roham gabelas ni roha gabe to pujian di tonga-tonga ni ngulu nami lasongoni ali Tuhan hami na pungo di bagas joromon lasongoni na di bagas nami ganup na mangihuton parminggo na marhite live streaming pargogoy mahami leon mahipason songon ama di tonga-tonga ni keluarga pemimpin keluarga homali Tuhan na memasu-masu sa toktong saluhut na ulahon nami marhite todimi mardalan ho bartulomon sok songoni hami songon ina di tonga-tonga ni keluarga nang anak pasu-pasu mahami saluhut na Tuhan nang dinatua-tua nami lansia ni huriam nadong di tonga-tonga ni huriam di gogo pabayanan na sida ho malito na masu-masu asa toktong di bagasan gogo nang haipason na siyako na sida margogon na sida mamuji pasangapon guarmu na bedi
baik di rumah maupun di bagas jorom nabadion. Padao saluhut akka jutni roha, padao saluhut tahinang sakap nama ben marsak roha nasida. Ho mali Tuhan ikon ingoton nasida, lau mangapuli mapargogoyhon roha do pikiran nasida. Asal martabalas ni roha nasida, di hatuan nasida di tonga-tonga ni huriam HKBP Mampang Perapatanon. Molutung piadong ruas ni huriam di bagasan Parsahiton, pamatang do todi, molutung piadong na di bagasan na terdampak virus corona. Kau mali Tuhan na pargugoy nasida, manang di dia nasida. Asih maroham, todim todi perbedia mana madongani mapargugoy nasida, mangapuli nasida, asa saluhut na ipasahat hola tu tangan musabing. Ruas ni huriam na berulang tahun di bagasan saminggon. Gajang ni umur las ni roha pasu-pasu di pasato tutonga-tonga ni ngulun nasida. Kau mali Tuhan na masu-masu ruas ni huriamon na berulang tahun di bagasan saminggon. Sian na menet satu nama godang asa manadda nasida ai pason las ni roha saluhut na tahi nasyakodo aroroni. Kalani tau sangat pujian di guar muma nasida. Lasongan ni Tuhan ruas ni huriam na pasahat tolas ni roha nasida marhiti pilihan hamuliation pasu-pasu ma Tuhan o mali Tuhan na toktong na madongani mangaramoti asal martaba las ni roha nasida di tonga-tonga ni ngolud nasida di bangso do negara nami to mau pasiat kami pimpinan nami Tuhan. Sian na menet satu nama godang, sian tingkat terendah sampai tingkat tertinggi. Pargugui, todim to diperbadia mana parbisuhi. Saluhut aka keputusan-keputusan nang hami aka bangso rakyat Indonesia. O mali Tuhan parbisuhi hami. Mangulaon dia do nadinggan na kosyulan nami. Muliati roha nami di ho Tuhan. Marhidi-hidi guarni anakmu Yesus Kristus mertangiak kami Tuho. Amin. Marede hita sian bukuede nomor 476 ayat sada dot udutna uhut tapasahat peliat tak tujolo bain tupak tu pekabaran Injil zending HKBP tapasahat mai di bagasan lasni rohatta.
datang yakon ma peleata ale debata amanami na di Banua Gijang odo haroroan ni saluhut si leon-leon na denggan dok nasa ulibasa na mau liutus upasat tami masiana ni lehon mi tu hami pelian nami tuho sai jalo mai gua be uap na husus di jolom pasu-pasu mai jelar ramoti asa hupar hasia kami peleanon pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhai marohanami marhiti-hiti todim asalamu tadahami godang nisi leon-leon mi tu hami asalam girgir hami madok mau liati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nasana ni lehon mi kodiro di pamakadu osadoho gogoki kodi saluhu hartaku kupasahati Tuhan nasa usatoku Ali Tuhan debata aman nami nasotarasam do godang nisi lehon-lehonmu di hami todim nabadiai di lehoko tu hami jolma sumonggopi hami na leaon na umar gaido di lehoko tu hami jala gumodang doi sian portibion do sian pangisi na sudi hope mauliate maroha nami jala pujion nami maho alani sude habal gaon dohot hamuliomu nang pinapatarmu tu hami sailehon matod di parbadiai tu huriam akan na ulo mangyuton Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami asa diajari dirajai dipatiur diparbadiai jala dipatok-tok kami mian di barita na ulii aletod di parbadia say pasada mahuriam na pinapungu-pungumi asa masih jaluan jala masih hahulungan songon akaruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus na badiai sodangi jala patiur mahami asa hutad dahami akadusa na balgado na mepmet si pasidingon nami say buas maho manisa dosa nami asa labadia jala ibaru gami ganupari asa terbaik kami saur di bagasan hurian na badiai nasa sadai sayo dihon jala padomu hami tu amai asa pos rohan nami madok ama nami di bagasan Tuhan Yesus Kristus say tabay si leon-leon tu huria asalam gada torop ni akka parberitan nauli do pangajari do para siroha nama maritahon habalgonmu di portibion saya sodangi jala pasu-pasu sude parpunguan ni ala Kristen di garejon di parsikolan nang di bagas nabe asa tau nasida saur tu parpunguan sogot saya sungguli akan na terpodom jala pargugui akan na gale saya sunggoti ma akan na neang dohot na takang meroha asa ditinggalon nasida hajahaton nabe saya perrohai akan na bujuk roha jala apuli akan namarsak dohot na dangoli asa unang dirupa-rupa portibion akan na manguluiho say tatap ma na tergugut dohot na binaburu-buru ni halak ala ni haporseon di Tuhan Yesus saya jari nasida maralus jalamian maho di bagasan nasida say ramoti mapikiran ni akka panggonggomi panguhum dot akka raja asa tigor uhum nasida jala asa dihabiari nasida ari paruhu masugut say patugu ha porsyon nami asa toktong huingot tami nang sisa dosa nami jala buanommu hami tuhanguluas sogot say sungguli pakirimo na mangulu di hami asa pos rohan nami nang malake dagingon pangulommu do muse asa masuk kami marnida debata ama marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale aman nami na di Banua Gijang. Say pinarbedia maguarmo.
Sairo maharajonmu. Say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluas siap hari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na merdosa tu hami. Unak kami togiho tu pangujunan. Palua mahami sian pangako. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sondako Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debatama bohina tuho jala di pasorhon madamena tutodim.
sudah